Борон-борон заманда урмандағы лапы астында бейік усал бір қара йылан яшәгән. Бұл йыландан бөтә вак хайвандар, хатта коштар да куркып кына торгандар. Ни өсөн тиһә, йылан үлән араһынан сизелмәй шым гына килә дә, вак йәнлек осраймы, кош тура киләме, шуны тере көйе йотала куя икән. Куян балаһымы, төрткө сысҡанмы, ирләнме, тәлмәрйенме, өйрәк балаһымы, уға барыбер бөтәһен дә йота ти. Уның ауыҙы ла, ҡорһағы ла резина кеүек, яҡ-яҡҡа һуҙылып тора, ә йотҡас бөгәрләнеп йоҡларға ята икән теге йылан. Шулай берҙән-бер көндө Терпе урманда үлән араһында һикергеләп йөрөй торғас, шул йылан өҫтөнә барып сыҡҡан. Терпе уны күреп аптырап ҡалған. Был ниндәй хайван ул? Ни йөнө юҡ, ни ҡорһағы юҡ, ни ҡолағы юҡ, ни аяғы юҡ. Был ҡалай күҙе ҡалып йөрөй икән ер йөҙөндә. Ә йылан башын кәйкәйтеп Терпегә туп-тура ҡарап ята, ти. Ике асалы нәҙек телен, ауыҙын асмайынса ғына сығарып ала икән. Йылан аралаш тысылдап та ҡуя, ти. Терпе шулай да бер аҙ ҡарап торғас, унан һорарға булған. Һин ниндәй хайван ул? Ни аяғың юҡ, ни ҡолағың юҡ, ни ҡорһағың юҡ. Һин мине белмәйһеңме? Мин зәңке башлы ҡара йылан булам. Аяғым булмаһа ла, мин һинән шабыраҡ йүгерәм. Ҡолағың булмаһа ла, мин һинән шабыраҡ ишетәм. Ҡорһағың булмаһа ла, мин һинән ҙурыраҡ хайвандарҙы йотам. Мин саҡһам, ағыуыма йәнлектәр, һыйырҙар, хатта айыуҙар, бүреләр ятып үлә. Уның маҡтаныуы бер ҙә оҡшамаған. Терпе ул бер ҙә исе китмәй генә йыланға. Шулай булһа ла, мин бер йәмһеҙ хайван булһам, мин донъяла
башлаган, терпе тәгәррәнеп төшеп киткән. Ысқынып алгас, елан алдын-артыннан карамай